Cake sponge lo, kangthan si nangpaklanglo. Tinta layer an selampo. Sop-olo yo a-cake abang. Two step cake si selamji, nanglangnot kecheng pen kejut an. Good morning kadokave aphanta. Neli Facebook page kelang akorte ingjir do-an aphanta. Non malom abang ke cake order avedet ma video abang vanlongledetlo. Non ansi cake order longthu amat non ansi video vanthuronglo. Labang ke first step abang lo, white color si pi. La first step abang ke tanglo. Labang ke second step abang lo. Nanglangdunnon. Labang ke pink color si athak selamji. White pen pink le selam moi pu ma, white pen pink si selamlo. White pen pink hedi klarchet mati, lasi white pen pink si selam ongretlo. Edok atum arju pink color si selamret bo pu. Ta pink color si order abang bang ongchet mati di. Lasi pink color si selamrong pu pulo. Labang ke step, athak step kebilo. Simple si selamdunronglo. Customer atum abang design abang ajat ta melo pu amat simple si selamdunronglo. So cake labang ke 1 kg lo, 1000 anam abang ke. Athak abang ke white color si pilo. Lason-lo, langme ma. Tang-et pen lo jo. Lason-lo, langme ma. Pini ke la-anvetlo dei.